Good afternoon, everyone. The reason for today's press conference is to highlight the huge mismanagement of the Health and Family Welfare Department. District Congress Committee filed an RTI on 29 April 2025, and we received on 22nd July 2025. And after receiving the RTI, we were a little bit not satisfied with that. So again, we applied for the first appellate and discussed further with the department. They gave us a date on the 10th of October, so, 2025. To etia ami laga media secretary para koa nishina RTI lagaise ami khan Health and Family Welfare te. To titya ami khan laga RTI te ami khan satisfaction pa nai. Satisfaction pa nai means if ami khan bi pa nai koile tu public tu obviously tai khan tu satisfied napabo. Etu para ami khan etu olop public ke janibole dibo nimite yate ahi kena ase. Enika ase ki ami khan RTI lagai kena reply aha tu satisfied pai na ami khan aro FA, First Appellate Authority jaise. To tate ami khan Principal Director, PD logote tai laga colleagues, Director, Joint Director khan bohi kena ami khan FA ja time te tate bi satisfied pa nai. Kile mani etu satisfied pa nai koile tu tai khan laga thinking, working alag, ami khan la public thinking aro ami khan la public needs alag thakise. Etu para ami khan etu public laga domain te highlight kuri dibole ete media khan ke matise. Sabi yate specially ami khan laga ongoing construction Dimapur District Hospital te, tate ami khan laga satisfied pa nai. Etu upgradation of School of Nursing in College of Nursing Dimapur laga etu bana te tai khan yate amount di kena thaka tu 6 crore di kena ase. Ami unfortunately line na thaki kena media te ami khan dekha bole thakise hoile bi piche te dekhai dibo. Etu tai khan kam kura laga system tu aro amount tu nomile. Etu kam pa tu 2022 to 23 kam kuri kena khotom hobole thaka laga. Eta 25, 2 years, more than 2 years pe hoi jaise. Kile satisfied pa na koile to tai khan laga completion laga iman percentage hoise koi kena dia laga, aro tate ami khan physically verification ja time te satisfied napa. Sabi, ami aji District Congress laga president hoi kena opposition thaka nimite koa nai de. Hoile bi Naga manu sob, etia tu Naga manu educated hoi jaise, specially young generation khan. Kile ami Nagamese te koa ase koile, baba khan bi janibo lage, ama khan bi janibo lage, aro young generation bi janibo lage. Health la problem tu very much important. Ami khan tu health is a wealth koi na. Health la problem tu ami khan big issue ase. Nagaland government khan ke etu bhal para janibo dibole mon ase. Kile koile ami khan laga contractor tu Nihol Aya koi kena ase. Etu kam kora wala, etu nursery bana wala. Tu tai laga ami khan huda time te tu etu koa tu department para ki direction dise, ki system te banai dise, etu system te banai kena ase koise. Hoile bi department ami khan etu FA ja time te PD, Principal Director para ki koise? Tai khan tu eku najane. Only they know that salary pai. Government te etu department te eku fund napai. Extra fund nohole bi kiba eku fund napai. Eneka koise de. Etu tu fake ase. Ami khan bohi kena, ami laga GS duita bohi kena ami khan FA jaise. To ekta government te, ekta department te principal director para eneka koa tu, I think etu tu nohoi naki? Naga manu bhal para bujibi. Kiman bar Naga manu ke damali kheli thakibo sob department para? Etu para ami khan tu yate satisfied pa nai koile, Construction tu na very poor. Aru yate tai khan RTI te dikhi ase oi, 65% complete hoise. Tai la kam tu zero te ase aru 65%. Etu structure uthai dile tu completion hoise naki? At least Health and Family Welfare te poisa kiman ahi ase, sob Naga manu jane ase tu. Khali department jani kena thaka nohoi tu. Aru kam kura tu 6 crore tu mamili ase naki? Na aru tai bi kunba ke channel te jai ase. Etu para ami khan tu satisfied pai nai. Etu contractor ke bi koa ase, department ke bi koa ase. Etu din FA te ami khan boha time te tai khan tu reply ami khan ke dibo para nai. Engineer itself, he came and reply. Hoile bi para nai. Tai bi engineer, department engineer bi tai bi verify kura nai to. Tai bi kiman tak upgradation kuri kena ase verify kura nai to. Aru department to ami khan ke proof dise 65% completion hoise. Hoile bi apni khan bi jai kena sabi, yate media te bi ami khan bi dekhai dibo kichi kena ase. Etu nimte Naga manu ami khan na party opposition ase koi kena thinking nokuribi. Etu khan la hindrance chhori dibi. Hoile bi ami khan tu public la stand ase. Public satisfied pa na gole ami khan tu etu public nimte party ase tu na. Etu pra etu bi koi dia ase. Aro etu laboratory laga kam ase. Etu 99 lakhs laga kam kuri kena ase. Apni khan, ami khan physically verify kuri loise. Tu tate bi ami khan la satisfied pa na gole tu poor quality of materials. Ekta laboratory laga chemicals, medicines laga play kura jaga te ini ekta unnecessary na, kacha ghor hoile bi banai kena rakhi dibo, enika la thinking khan pra etu construct kura ase. Etu tu ami khan Naga manu tu growth nohobo, enika hoise koile tu. Aru etu government la policy ase na, contractor la policy ase na, department engineer la policy ase na, department head khan laga policy ase? Tai khan laga kha la satisfied nimite ase na ki public nimite kam kura ase? 99 lakhs tu tai khan la low, below quality of standard materials chole ase. Dusra neighboring state laga sabi na at least. Nohole private hospital laga, ami khan laga Dimapur district hoile bi private hospital pra laboratory kinika chola ase, itu quality use kuri sabi na. Itu civil hospital tu na, dukhiya man laga ase to. Nagaland te sob population 100 te 100 dun manu nohoi to. 100 te 70% tu dukhiya manu ase to. Aji tai director ase, aji tai minister ase, aji tai officer ase. Tai laga generation sob dun hobo niki? Yate pra enika quality product kuri kena public ke kiman bar dukai thakibo? Etu pra ami khan party tu satisfied howa nai, etu pra ami khan media khan ke matise. Etu public domain te anibo lage. Aru etu ekla nohoi, ami khan laga etu Kuhuboto te staff quarter, Kuhuboto town te staff quarter ami khan etu bi ami khan physically verify kurise. To etu ghor tu staff ghor tu banai kena ase quarter tu. Hoile bi pani gira time te tai khan 2021 pra complete kuri dise. 2021 pra complete kura tu itya tak staff tate nai. Aro ekjon tate ami khan ahi kena hudise, jungle pra sob borta kuri kena thakise etu ghor tu. To ami khan kile etu sapha kura nai koise? Kile notun ghor banai di kena, kile tate staff quarter koi kena staff manu nai koise? Na, pani gira time sir, pani gira time pani ahi jai na. Tu etu ki laga kun ke dukai ase? Department kile verification aha nai, kile verify kura nai? Etu kun engineer, kun principal director pra etu work order dise etu kam kuribole? Kiman bar Naga manu ke dukai thakibo? Etu tu public laga ase to. Etu pra etu bi satisfied pa nai. Enika kam kuri kena, kinika ami khan tu dusra state nohole bi ami khan la health take care kuribo, specially Nagaland state te. Aru etu kile etu koa ase koile, specially etu Kuhuboto ami khan verify ja time te Kuhuboto staff khan tu attentive thakse, bhal thakse, kam kura manu tu. Aro public laga health turn up bi bhal thakse. Hoile bi enika government laga staff quarter banai di kena andaz de ghor yate banai kena poisa etu government laga useless kuri dia laga, public laga useless kuri dia laga. Enika kura tu ami khan satisfied pai nai. Aro apuni khan bi jai kena sabi, Dimapur Civil Hospital te kiman building banai kena ase, etia age te koi nishina, Nuzring laga banai tu bi crack ase wall bi. Aro complete, etu 65% tu more than half completion hoise tu na. Tu wall bi crack ase. Aro complete bi hua nai. Aro iman sal ahi jaise. Aro amount tu 6 crore. It's not easy. Aro kun la poisa ase etu? Kun minister pra etu order dise? Kun OSD pra etu order dise? Kun principal director pra etu order dise? Kun director pra etu tai ke order di kena etu kam kura ase? Are etu Nagaland te tu Naga minister la OSD khan pra sob choli jabo neki? We are quite surprised. Sob Naga manu ke koi ase. Etu tu nohoi. Etu tu kun ke bi individual la koa nai. Hoile bi etu satisfied pa nai. Naga manu tu enika system te najabo. Ami khan tu system te naha tu etu satisfied pa nai. Etu pra ami khan etu issue kura ase. Aro ami laga General Secretary Sir Komchumong ke bi time di ase. Moi etia highlight kuribole mon jua tu sub centers, etu la issue te olop highlight kuribole mon jai. Etia Dimapur te sub center, Dimapur, Niuland, Chümoukedima district, in these three district, there are many sub centers. Some are functioning well, many are not functioning well. Etu tu public khan jani thakibo. Etia piche te sub center laga Dimapur te, Niuland district te, Chumu te thaka la sub center la list pura apni khan ke di dibo, apni khan ekbar etu media te bi morom para highlight kuri dibi. Etia issue kunba thaka tu sub center laga, moikhan bishi jaga te visit jaise, ja tu bishi bhag te tu doctor khan nai, bishi bhag te tu office bi khola nathake, enika thakise. Aro etia main issue tu kunba sub center ase, Unity sub center. Etu tu 2022 te construction kurise. Aro etia enika hoi kena some private individual, it seems, they have hijacked the building, the sub center, the building, takhan hijack kurina bon kuri dise, close down kuri dise. How a private individual close down a government building? Etu issue ekta ase. Etia land owner khan para koa tu, the department has given them false promise of giving them fourth grade job. And what we have learned from the concerned department is fourth grade job dibole tu nai kuise. Because fourth grade job tu through exam hi hobo lage. Enia la ase. To fourth grade job tu land owner khan ke dibole la nai. Enika kuise. To tate pra etia land owner khan tu, since they have given away their free land, they are demanding that fourth grade job. And department has given them that false promise of giving them fourth grade job if it is constructed in their land. Ena rakhise. To fourth grade job pa nai, to etu karne etu sub center tu close down kuri dise. So, moi etu highlight kurise. To takhan etu issue tu takhan take up kuri ase kuise. So let's see how long they will take to clear up this issue. Aro secondly, the same issue is happening in Rilan village. Etu bi 2016 te construct kurise. Tate bi the department or maybe the contractor has given the false promise to the landowner. Eta landowner khan fight kuri ase. Etu fourth grade job tu nidile close down kuri dibo koina. Akiuto village, tate sub center banabole 2019 te sanction kurise, hoile bi sub center tu bhal para construct nokuri kena etia tourism laga building te tahan sub center khuli kena ase kuishe. Etu issue ekta ase. Aro we have, from many other sources, in many villages, sub center khan te same issue olai kena ase. Land owner issue, fourth grade job issue. How the department are giving false promises? If takan fourth grade job tu dibo naparile, kile false promise kuri ase? Itu sub center banabole. Itu mohan la question ase department ke. Aro etia Niuland laga, Niuland tu etia district hoise. And then in Niuland district, there are so many villages. And there is no major hospital in Niuland district. Tate ekta sub center ase, PHC ekta ase. Tate tahan doctor duita rakhi kena ase. Itu doctor bi regular nai hoise. Duita doctor bi regular nohoi. Ekta tu Ayush la doctor ase tate bi. Aro doctor bi regular nohoi. Aro ekta district, itu tu district hoise to etia tu. To district hospital tu thakibo lage to. And then some doctor should be 24 hour. Hospital nearby te nai. To kina hona etia government khan kile Niuland district te iman neglect kuri ase? Itu government ke question kuri ase. Why they cannot appoint a regular doctors in Niuland district? Aro moikhan inspection ja time te hospital construct kuri ase koina building tinta charta dikhise de. Hospital, staff quarter ena kurina building bishi dikhise. So we question the department. Moikhan RTI file kura time te kile etu reply dia nai? Takhan koise, takhan najane koise. Etu building tu kunba bana ase, takhan najane koise. It is constructed in their premises. Etu hospital la, PHC la premises te construct kuri ase etu building tu. Hoile bi department, they don't have any idea who is constructing that building. Enika ase government negligence tu. How comes ekta hospital banai ase koise, takhan najane? It seems other department are constructing that building, that hospital. Funny things is happening in Nagaland. So this is total lack of negligence by the department also. The department should be aware what is happening in the premises. And government of Nagaland bi department ke etu dibo lage to, etu construction kuribole. Kinia kurina other department is constructing, bypassing the health department and constructing the building. So we are questioning the government of Nagaland also. One more thing, regarding blood bank. We did some survey on blood bank, and we came to know that the hospital is charging 500 rupees per blood bank in the hospital. Now, I think somewhere 500 to 450, I'm not sure about that. Now, the question here arises is, itu testing karne 500 to 450 terai one patient, like, so itu olop ki karne ase koile itu olop expensive hoise for the BPL. Tate rich manu tu jabole tu nohoi, mohan nishina middle class khan jabo. So it's quite expensive for, you know, for the public, for the patient. So yate tahan 500 te the testing of HIV, hepatitis, malaria and syphilis. Itu testing ekla, itu screening ekla tu they can charge 50 rupees. Nolobi koa nohoi. Now the point here is tahan itu poisa free para bi kuribo pare la ase itu. Why? Because we got some news that the blood comes for free, supply from the central. Now why are they charging fee for that? And on top of that, 500 rupees or 450. At least minimal ekta 150 sob afford kuribo para la. To itu bi daylight robbery hoise to. So yate bi ekta case ase. And then regarding the OSD department la, OSD la qualification ki ase OSD hobole? No one knows, and no one bothered to question that also. Aru qualification ki ase, aru OSD ekjun, ekta department te OSD ekjun he thakibo na, and then he can stay in multiple department as OSD? That's a very big question to ask. Even the press can, you know, try to interact with the department also. Qualification bi najane, OSD bi kun ase bi najane, because he's doing all the job. He's the bridge between the department and the minister. So tate olop inquiry kuri saile, tohan ke request kuri ase etu. So that the qualification also on, and on top of that, ekta department te OSD ekjun para kiman jun, kiman department te thakibo pare? Before conclusion, I'd like to brief something also, like, itu boundary walls, itu Dimapur laga hospital boundary walls, wall khan bi 1 crore 10 lakhs laga banai kena ase. Hoile bi tai khan instructed dia system te bana bi nai. Itu sabi, ami khan tu Naga manu tu ekta contractor aro minister khan laga opor te hoise koile tu Naga manu tu bluff, ini ami khan tu ekko najane nishina kuri de. Boring well laga bi apuni khan jai kena sabi, first entering te tate ase etu 61 lakh para etu boring well kora tu sabi na kinika system te kuri kena ase. At least ami khan ghor te boring kure tu na, etu bi 1 lakh te satisfiedly kuri dibo. 61 lakh para boring well kura tu apuni khan bi jai kena sabi, media, as a media person. Ami khan tu Nagaland te media etia active ahi ase. Apuni khan active ja system te department khan tu etia sabi. Ami khan para Naga generation, in generation Naga youth khan ke koa ase, aro Naga educated khan ke koa ase. Apuni khan para rise up nokurile, ami khan para rise up nokurile, etia ami khan laga government Nagaland te etia kun cholai ase, etu khan tu ami khan ke blindly depression te rakhi bole ase. Public laga wealth sob khabole ase. Public laga right sob bon kuri dibole ase. Aro ami khan tu voice bi nodibole chance ase. Etu para ami khan as an opposition, you can say, aro ami khan tu party as a national party, we always with the part of public, public la side te ase. Public bi etia tu bohi khabole la din nohoi. Dharna kuribi na, bahar te ulabi na, eki logote kuribo lage tu, rights nathaka tu. Ami khan election ja time te kun pra tai ke minister banaise? Nijor la constituency te jai kena apuni la vote, ami la precious vote pra tai khan ke judai di kena ase nohoi. To tai khan ke judai piche te ami khan pra poisa pra kini kena rakhise. Ami khan kinika kinika government cholai lebi, kinika kinika department cholai lebi hobo koise. Department bi ki koise, bohi kha ase koise minister khan ke. Kiman jon department ami khan log kure, opor pra kuri de, ami khan ki kuribo? Ami khan la knowledge nai. Etia ami khan la health and family welfare te principal director tu ki koise? Fund nahe, ami khan tu eku najane. We know that we are getting salary. Etu koi dise. Tu tita department officers khan tu tai khan la safety nimte, tai khan laga benefit nimte, tai la post nimte minister khan ke bohi kha ase na, na minister khan pra ki system te tai khan ke cholai ase? Aro public tu mura ase tu, etu duita bitor te, department aro minister khan la bitor te public tu mura ase tu. Aro din te kiman age te ami khan la GS pra koi ase, Niuland te ami khan etu verify aha time te patient aise tu. Patient aise, nurse tu ki kuribo? Hat thing kati kena ase, najane koise. Khali bandi dibole ase doctor. Etu sabole tu tai khan tu enika loi ja tu. Specially plain manu ahe tu tate. Naga manu tu ekta duita hoile bi Dimapur te ahi jai. Hoile plain manu, osor te thaka manu, dukh pai kena thaka, bishi bemar hoi kena thaka, doctor anai de, jai jabi. Etu ki la reason ase? Ekta district te hospital bi nai, doctor bi nai, nurse ekta bohi thake. Etu nurse tu ki ase? Is it training ase na untraining ase najane? Qualified ase na unqualified ase najane? Tai ki koi? Doctor aha nai. 12 baji te ahibo neki, Dimapur pra ahe koi, 1 baji te ahibo neki, eneka kuri kuri kena patient kiman pathai dise ami khan la samne te bi. Etu tu ekta big question ase de, public khan. Aro dukhiya manu khan khali ghor te bohi kena media te ami khan ke etu media para, "Etu right ase, etu wrong ase, etu thik ase, etu thik nai," manu ke gira bole, manu ke etu hi nabhabibi. Public bahar te ulabo lage. Ami khan toh apni khan nimite fight kura ase. Kiman dukh pai thakibo public khan. Apuni toh bhal hoi kena thakibo pare. Hoile bi apuni la khandan kunba bhai bohin khan toh dukh thakibo pare. Etu khan mura ase toh. Nagaland te ki ase? Doctor khan equipment bhal nodia para kunba tu bachibole thaka bi etu la nam para muri jai toh. Kiman jam thaki kena ambulance te manu pukhi kena pregnancy khan kiman dukh pai kena ase. Nohole bi kiman bemar manu jam para bi kiman muri kena ase. Bhal para ami khan la brain use kuri kena study kuribo lage. Aro Naga manu bhal para bujibe, health issue laga tu is very much important in your life, in our life. Sob manu bujibo lage. Sob manu nimite ase. Health tu important ase. Etu para bhal para buji kena etu janibo lage. Etu Naga manu sob ke koi de ase. Thank you. Anything to say? Supply laga de, material supply, tate olop aro points olop koi dibo. Etia moikhan etu tate bi RTI lagaise, etu specially Dimapur, Niuland aro Chumukedima district te etu materials ki ki supply kuri ase aro kun para supply kuri ase medicines khan na. To tate bi loopholes bishi paise. To rate bi alag alag ase. Aro vendors selection, Zunheboto te para, Dimapur te para, different different location na. How can a vendor from Zunheboto supply medicine, right, to Dimapur? Enika funny things are happening. And etu vendor selection, in many of the supply, material supply, same vendors is selected. In what capacity? Ki hisab para ekta vendor ke he select kuri ase? Etu question ase. Aro whether takhan etu vendor selection karne, whether they give any ad, tender, de na nide? Because price tu bishi high pai kena ase. Saman khan la hoibi, dawai khan laga hoibi na. Ete example, ete ekta di dibo, amoxicillin. Amoxicillin laga ekta te 248 per 10 tablets di kena ase, aro ekta laga supply laga te tu rupees 12.5 per six tablet. So amount tu eman difference tu, ekta tu 248, ekta tu 12 rupees hi ase. Etu ki hisab? Aro whether the government cannot buy directly from the manufacturer, etu question ekta ase. Why select different different vendors? Why not go directly to the manufacturer and buy the medicine? Right? Etu ekta question ase. Aro etia laptops khan, desktop khan, etu khan loa laga, kina laga, ekta rate tu 60,000 para kinise takhan. Takhan every year laptop, desktop khan kini thake. To ekta year te tu, I will supply you the details later on. Rupees 60,000 para kinise, ekta te tu 70,800 para kinise. Same specification, same desktop de. Same configuration. Same configuration. 18% increase ase. And we know that technology prices tu, as the year goes, it decreases. Hoile bi 18% increases tu bishi ase. Anomalies ekdam bishi ase. Aro laptop, ekta laptop 9 generation Core i5 la loi kena ase. Tate bi rate tu 60,000, ekta tu 70,800. Aro Xerox machine, ekta rate tu 89,000, ekta rate tu 1,05,000. Enika. There are so many loopholes in material supply also. To we have, during the FAA, during the hearings, we have repeatedly asked them, but they don't have any word. They don't have any answer. We have given them 7 days ultimatum to reply to us, to all this query. But now it's nearly 20 days. They have not replied yet, saying that it's a pen down strike. Etia tok reply nidi kena ahi ase tahan. Itu din de, actually, on that very day, they should be giving us the reply. But they didn't give us the reply, so we waited for 7 days. 7 days hua time te to, "Hua nai, olop rukhi dibi," ena koise, rukhi dise. Tate para to etia to pen down strike laga, etia to excuses banai banai kena etia nearly 20 days ahi ase. We have not received the report still from the department. So we are giving them 10 days more days to the department. If the department doesn't satisfy us with the right answers, with the right queries, mohan laga issue tu ki ase, public la issue tu ki ase, itu khan tu solve nukuri disu koile, in 10 days we will be going dharna. The Dimapur District Congress Committee, we will like to welcome all the public also on that very day, and then we will go dharna outside the civil hospital after 10 days. So we are giving the department 10 days to fulfill all our queries. Thank you.